Hub FM News and Entertainment. Balik lagi di program Orasi Obrolan Siang ini. Pendengar setia sekalian, Wanda harap jangan terlalu tergesa ya untuk menganggap pandemi udah selesai, karena pandemi belum selesai ya. Bahkan tongkrongan sekarang tuh entah kenapa makin banyak yang sakit gitu ya. Dikit-dikit batuk, dikit-dikit pilek ya. Bahkan sekarang saking sering dan banyaknya orang yang batuk pilek itu udah ada singkatannya tuh, namanya bapil. Jadi itu singkatan dari batuk pilek, luar biasa ya. Jadi Wanda akan selalu menghimbau untuk pendengar setia sekalian untuk tetap jaga kesehatan, jaga protokol kesehatan. Jangan lupa untuk mengonsumsi vitamin dan makanan yang bergizi ya, biar energinya makin sehat, tubuhnya makin sehat dan bisa menghalau segala penyakit yang masuk. Ngomong-ngomong tentang batuk nih, pernah gak sih dengar beberapa informasi gitu terkait yang bisa nyembuhin batuk atau yang menyebabkan batuk? Dulu ya, Wanda itu sering banget tuh ditakut-takutin waktu kecil kalau misalnya makan permen. Makan permen itu katanya bisa bikin batuk ya. Entah karena orang tua saya malas membelikan permen atau entah itu emang gak bagus. Wanda kurang tahu sih ya, tapi yang jelas entah kenapa dulu tuh kalau misalnya kita mau sesuatu tapi kurang sehat tuh disambung-sambungkan ke batuk gitu. Ada apa batuk ini, salah apa? Dan ketika dewasa ternyata kita ketemu tuh banyak informasi-informasi yang berkaitan sama batuk. Dan kali ini Wanda mau berbagi informasi tentang manfaat dari minum air hangat saat batuk. Nah, siapa di sini yang lagi batuk terus kalau lagi batuk terus sukanya pelariannya minum air hangat gitu? Ini bisa ada manfaatnya nih. Bagi banyak orang, hal pertama yang dilakukan pada saat batuk adalah minum air hangat ya. Konsumsi air hangat ini ternyata memiliki manfaat sehat yang tidak bisa disepelekan. Dokter spesialis penyakit dalam RAA Daninggar Primadia Nariswari atau yang juga akrab disapa Dokter Ning mengungkapkan beberapa di antaranya. Dikatakannya, minum air hangat itu bisa meredakan radang dan rasa nyeri, juga bisa memberikan efek rileks. Hal ini pun selaras dengan saran yang diberikan oleh US Food and Drug Administration atau FDA. Nah, menurut FDA, makanan atau minuman seperti air hangat, teh hangat, sup yang disajikan hangat itu emang bisa menenangkan batuk yang sedang dialami ya. Dokter Ning pun menjelaskan bahwa ada makanan yang sebaiknya dihindari saat sedang mengalami batuk ya, yang juga mungkin telah sering kita dengar gitu. Kalau batuk paling jangan itu makan gorengan ya, karena salah satu komponen minyak goreng itu bisa menambah radang atau iritasi yang terjadi. Jadi biasanya ya kalau kita lagi batuk-batuk terus makan gorengan gitu ya, rasanya tuh gatel banget gitu ya tenggorokan gitu. Jadi batuknya itu makin parah gitu ya. Jadi jangan sampai makan gorengan ya. Kalau emang doyan banget, favorit banget, lebih baik di skip dulu ya. Ditahan beberapa hari sampai batuknya sembuh. Karena sayang juga kan nanti batuknya makin parah dan gak sembuh-sembuh, jadi batuknya makin lama tuh ya. Dan yang kedua nih ada larangan air dingin. Berkebalikan dari air hangat yang dianggap sebagai obat, air dingin itu dianggap bisa berdampak buruk pada saat seseorang batuk ya. Apakah benar? Namun sebenarnya es itu nggak selalu jadi masalah dan memperburuk kondisi batuk yang sedang dialami ya. Hal terpenting adalah perhatikan reaksi yang ditimbulkan usai meminum air dingin. Dikatakan lagi oleh Dokter Ning, kalau batuknya bukan alergi itu nggak masalah ya minum es saat batuk. Tapi kalau batuknya termasuk alergi, minum es itu bisa memperberat keradangan yang terjadi karena alergi dingin ya. Sehingga pada prinsipnya kalau minum es itu tidak memperberat batuknya itu nggak masalah. Nah, jadi sering banget tuh dulu kan waktu kecil kita dilarang banget ya buat minum es gitu. Entah nilai rendah lah, entah luka karena jatuh lah, entah kenapa yang ditumbalkan itu selalu air es gitu. Jadi orang tua dulu tuh sering banget nih ngomong kayak gini, es terus gitu kan. Padahal gak ada hubungannya gitu. Dan dari dulu air es itu selalu punya stigma yang negatif gitu ya di masyarakat, entah kenapa. Nah, tapi kali ini Wanda luruskan nih, air dingin itu gak melulu jadi suatu kesalahan ya.
Tapi kalau emang teman pendengar setia lagi batuk dan batuknya karena alergi itu jangan dulu ya minum air dingin. Tapi kalau misalnya batuk biasa boleh aja ya, boleh-boleh aja gitu. Nggak bakal memperberat batuknya kok ya. Dan udah ingat nih satu hal lagi, waktu SD itu kan sering banget ya kita disalah-salahin ketika kita minum es, apalagi kalau kita lagi sakit batuk gitu, kalau kita lagi punya batuk. Dan orang tua dulu itu sensi banget kan ya sama air es, jadi kita itu suka banget yang namanya menentang orang tua. Jadi kalau teorinya orang tua itu bilang air es itu bikin kita jadi batuk. Nah saya dan teman-teman SD saya dulu bikin teori nih kalau air dingin itu justru menyembuhkan batuk. Ini semacam balas dendam dari anak-anak ya. Jadi kami bikin teori bahwa air dingin itu bisa menyembuhkan batuk, dan orang tua pun bikin teori kalau yang menyebabkan batuk itu justru air dingin. Yang ternyata dua-duanya nggak ada yang valid ya. Tapi itu tadi beberapa informasi yang sekiranya di musim-musim banyak yang sakit sekarang ini mungkin bisa diterapkan ya. Baik banget kok, air hangat itu emang selalu baik ya, entah itu buat si perempuan yang sedang datang bulan atau yang lagi batuk, yang lagi sakit lambung, biasanya juga disarankan tuh untuk minum air hangat ya, biar badannya lebih rileks ya, rasanya lebih santai, lebih enjoy gitu. Itu tadi ya, semoga bermanfaat dan Wanda akan selalu mengingatkan untuk menjaga protokol kesehatan ya, menjaga kesehatan, jangan lupa makan minum yang bergizi. Terus juga karena ini pandemi belum usai kan, bahkan angkanya naik lagi nih, Wanda denger-denger. Jadi jangan lupa untuk selalu terapkan protokol kesehatan ya. Apa aja tuh? Yang pertama ada mencuci tangan, terus menggunakan masker, mengurangi mobilitas, menjaga jarak gitu ya. Jadi jangan berkerumun. Kalau emang ada acara di luar yang wajib banget untuk didatangi, harus diingat tuh, tetap pakai masker ya, dan hand sanitizer itu wajib banget untuk dibawa kemana-mana ya, karena kita nggak tahu tuh siapa dan kapan aja kita bisa berinteraksi dengan virus COVID tadi ya. Semoga kita bisa melaksanakan informasi dan tips tadi di kehidupan nyata ya, biar kita sehat terus nih, dan angka pandemi bisa turun dan Palangkaraya segera menjadi zona hijau ya. Tetap jaga kesehatan, Wanda akan selalu mengingatkan untuk tetap patuhi protokol kesehatan ya. Kalau nggak perlu-perlu banget keluar, mending di rumah aja bareng keluarga ya. Oke, Wanda pamit, Wanda akan balik lagi besok, bye-bye.